Kuruga aha independence, eihanga ryaitu ritwire riine ekizibu kikuru kimwe kikuru eki nkureba, betrayal. Abeebembezi okureebya abantu ba buriijo. N'abaakwatsire ebikwato by'okwetegyeka bakasya obwire baareebya abantu. N'ebibiina ebyagiireho bwanyima baasya obwire obwire baareebya abantu. N'ebi orikugamba oba ni FDC oba nibiiha, ekizibu eki twine omu ihanga omu n'abeebembezi kureebya abu barikwebembera reero okashanga haabamu ebi turikugamba. Ebyo byaba bitakabaireho, kushanga abeebembezi baine omururu, nibarwanira otusente, nibarwanira positions, nibarwanira ebintu bikye at the expense y'abantu abarikubonabona, abataine mibazi, abataine enguuto, abataine ki, abantu nibareebera obuntu obwo. Hati shi mugyenzi wangye naagamba majority, ogire ngu UPC ekaba etarikugamba majority 190? Mbwenu majority ya UPC ya kinaana ekaza nkahi?